Сайн байна, хүндэтэ телехарагшад! Танай анхаралда «Жэгүүртэ хүлэг» гэһэн манай ээлжээтэ дамжуулга. Мүнөө 2025 оной декабриин 21-дэ «Буряад үнэн» гэһэн манай буряад сониной нара хараһаар аяар 100 гаран жэл үнгэрбэ. Мүнөөдэрэймнай манай дамжуулга «Буряад үнэн» сониндо зорюулагдана. Мүнөөдэр манай дамжуулгын айлшан «Буряад үнэн» гэһэн хэблэлэй байшангай захирал Дашадоржо Найманович Болотов. Сайн байна. Мэндэ. Дашадоржо Найманович, нээрээшье энэ декабрь һарада «Буряад үнэн» гэһэн манай бүхы Буряад уласта гаража байдаг, гансахан буряад хэлэн дээрэ гаража байдаг сониноймнай түрэһэн үдэр болобо ха юм даа, декабрь һарада. Аяар 100 гаран жэл соо гаражал байна гээшэ энэ сонин. Тиигээд 2025 онмнай үнгэржэ байна, шэнэ жэлнай ойртоод байна. Тиигээд хөөрэжэ үгыт даа, «Буряад үнэнэймнай» мүнөөдэрэй байдал ямаршуу гээшэб? Үнэхөөрөө, 1921 оной декабрь һарын 21-дэ «Буряад үнэн» сониноймнай түрүүшын дугаар, тэрэ үедэ ондоо нэрэтэй, «Шэнэ байдал» гэжэ нэрэтэй байһан гэжэ бүгэдэ зон, манай уншагшад, үнэн уншагшаднай мэдэнэ ёһотой. «Шэнэ байдал» гэжэ нэрэтэйгээр Шэтэ хотодо гаража эхилһэн гээшэ ааб даа. Тэрэ гэһээр 104 жэл үнгэршэбэ. Тодорхойлбол, 104 жэл. 104 жэл үнгэршэбэ. Тиигээд 104 жэлэй туршада таһалгаряагүй гаража байһан «Буряад үнэн» сонимнай буряад арадайнгаа, буряад хэлэнэйнгээ хүгжэлтын түлөө үнэн сэхээр албаяа хэһээр гэжэ тэмдэглэхэ байгдана. Тиигээд «Буряад үнэн» сонинойнгоо түрэһэн үдэртэ гэжэ 1997 ондо энэ манай тэрэ үедэ хэблэлэй байшангай юрэнхы захирал, ахамад эрхилэгшэ Артан Лубсанович Чангархаев байһан. Тэрэ хүмнай «Буряад үнэн» сонинойнгоо тэрэ түрэһэн үдэр тэмдэглэхэдээ нэгэ арга, яажа, ямар аргаартнай тэмдэглэхэмнай гээшэб гэжэ бодолгото болоод, «Буряадай түрүү хүнүүд» гэһэн конкурс соносхоһон байна. Тиихэдээ энэмнай 97 ондо. 97 ондо. Эгээл тэрэ түрэһэн үдэрөө тэмдэглэхэ гэжэ байгаад лэ, тэрэ энэ «Буряадай түрүү хүнүүд» гэһэн конкурс соносхоһон байна. Тэрэ гэһээр таһалгаряагүй 2018 он болотор декабрь һарын 21-дэл энэ түрэһэн үдэрөө тэмдэглэнгээ, буряадайнгаа түрүү хүнүүдые хүндэлхэ тиимэ баяр ёһолол эмхидхэдэг байгаабди. Тиигээд 19 ондо баһа 19, 20 оноор тэрэ дэлхэй дүүрэн тэрэ хорон гамшиг хэжэг үбшэн тараа гээшэ ааб даа. Тиигээд тэрэ шалтагаанаар нэгэ забһарлаха гэжэ баһа тиимэ шиидхэбэри абтаһан байна. 21 ондо 100 жэлэйнгээ ойн баяр тэмдэглээбди. 22 ондо баһа тиигээд нэгэ хоёр нэгэ тогтууригүй байдал байгаа. Тиигээд 23 онһоо хойшо дахяад энэ конкурсоо һэргээжэ, эмхидхэжэ эхилһэн байнабди. Тиигээд эндэ һаяхана тон декабриин 21-дэ бэшэшье һаа, декабрь һарын эхеэр энэ буряадайнгаа түрүү хүнүүдые, 2025 оной лауреадуудые хүндэлэн ёһолохо, амаршалха баяр ёһолол Буряад драмын театрта үнгэргэһэн байнабди. Һайн даа. Тиигээд энэ мүнөө жэл үнгэрһэн «Буряадай түрүү хүнүүд» гэжэ мүрысөөндэ хэр олон хүн хабаадаа гээшэб, тиигээд ямар тиимэ номинацинуудаар илажа гараа гээшэб? Мүнөө жэл «Буряадай түрүү» гэһэн конкурстамнай 53 хүн тухай зураглалнууд ороһон байна. Тиигээд тэрэ бүхы зураглалнуудые бидэ согсолжо, иимэ нэгэ ном болгожо, ном болгожо гаргаабди. Мүнөө жэл анха түрүүшынхиеэ, тэрэ 97 онһоо хойшо эмхидхэгдэжэ байгаашье һаа, иимэ ном гаража үзөөгүй байгаа. Тиигээд мүнөө жэл түрүүшынхиеэ иимэ нэгэ ном гаргаа һаамнай ямар гээшэб гээд гаргаабди. Тиигээд энэ номнай яһала зон һонирхожо уншана гэжэ тэмдэглэхэ ёһотой болонобди. Тиигээд энэ номойнгоо арда тэрэ 2024 онойнгоо лауреадуудай нэрэ зэргэнүүдые, нэрэнүүдые бэшэһэн байнабди. Энэ тэдэнэй тоодо «Гуа сэсэн хатан» гэһэн номинацида лауреат болоһон Лариса Цымжитовна, танай нэрэ байна. Баярлалаа. Абажа хараарайгты. Тиигээд энэ «Буряадай түрүү хүнүүд» гэһэн конкурс тухай хэлэхэ болоо һаа, тон анхан үүсхэгдэхэдөө, тэрэ нэгэдэ түрэһэн буряад үндэһэнэйнгөө түрэһэн үдэрые тэмдэглэхэ баһа нэгэ арга зохёохо. Тэрээнһээ гадна энэ буряад зоноо, уншагшадаа энэ «Буряад үнэнэйнгөө» ажалда хабаадуулха гэһэн баһа тиимэ зорилго табигдаһан байна. Юундэб гэхэдэ, хүн бүхэн иигээд тэрэл «Буряад үнэндэ» юумэ бэшэхэмни гээд лэ тэрэл байдаггүй ха юм даа. Тиигээд энэ иимэ сонинойнгоо зүгһөө иимэ үүсхэл гаргая, зон энэ тэрэ зоной, арад зоной һанамжаар энэ нэрэ зэргэдэ хүртэхөөр хэн байна гээшэб гэжэ тиигээд лэ бодолгото болоод, тэрэ гуурһаа гаргаад, юумэ бэшээд, зураглал бэшээд манда эльгээгээ һаань, энэ юрэнхыдөө энэ хэлэнэй байдал һайжарха тээшээ болохо. Зон бэшэжэ байхадаа, уншажа байхадаа тэрэ баһал хэлээ мүлирүүлнэ ха юм даа. Тиимэ даа. Бэшэхэ шадабариниинь һайн болоно. Тиигээд тэрэ гэһээр лэ 97 онһоо хойшо арад зомнай бэшэнэ. Тиигээд ехэ манай ажал ябуулгада эдэбхитэйгээр хабаадана гэжэ хэлэхэ байгдана. Тиихэдээ тон ямар юу ажаглалта хэлэхээр байнаб гэхэдэ, тэрэ гол түлэб лэ нэгэ наһаа эдинтэһэн лэ зон лэ бэшэдэг юм ааб даа. Залуушуул үсөөн, гэбэшье залуушуул бии. Жэл бүхэндэ энэ манай бурфак, үндэһэтэнэй гуманитарна институт, буряад хэлэ бэшэгэй факультет, мүнөө буряад хэлэнэй дээдэ һургуули гээд ябана, буряад хэлэнэй дээдэ һургуули дүүргэһэн оюутад бэшэдэг. Энэ Эрхүү хотодо мүнөө ажаһуужа амидаржа байһан, ажал ябуулжа байһан Серафима Балданова гэжэ манай Серафима ехэ эдэбхитэй. Эдэбхитэй, жэл бүхэндэ бэшэжэ байдаг. Тиигээд адаглахада, жэлһээ жэлдэ тэрэ бэшэхэ шадабариниинь дээшэлнэ гэжэ хэлэхэ байгдана. Тиигээд иигэжэл арад зоной, уншагшадаа ажалдаа хабаадуулжа байгаагүй һаа, баһал юун гэхэб даа, хэлэмнай, ну, ходол хаа хаанагүй лэ уруугаа ороно, уруугаа ороно гэжэ хэлэжэ байдаг юм даа. Уруугаа ороно гэжэ хэлэжэ байнгүй, иимэрхүү нэгэ үүсхэлнүүдые гаргаад, зоноо хабаадуулжа, хэлэнэйнгээ байдал һайжаруулха гэжэл иимэ арга хэмжээнүүдые абажа байгаагүйдэ баһал буруу гэжэ һанагдана. Тиигээд энэ «Буряадаймнай түрүү хүнүүд» гэһэн конкурс тэрэ аргануудай нэгэн гэжэ хэлэхэ байгдана. Һайн даа. Нээрээшье энэ «Буряадай түрүү хүнүүд» гэжэ мүрысөөндэ хабаадахын түлөө тэрэ олон тиимэ номинацинуудаар гэнэ ха юм даа, угаа сэсэн, юун бэлэй шуу? Баатар мэргэн. Баатар мэргэн гэхэ мэтэ олон, олон тиимэ. Сагаан үбгэн. Тиихэдээ тэрэ наһанайньшье юугээр, наһатай хүнүүд, ажалай дүй дүршэлтэй, тиигээд ямар даа ехэ амжалтануудые туйлаһан гэхэ мэтэ, тиигээд тиихэдээ хүниие энэ мүрысөөмнай гэжэ түлхижэ гэхэ юм гү, зай, би иимэ юумэ бэшэхээр байнаб, хайшан гэжэ бэшэхэм гээшэб гээд, тиигээд баһа энэ түрүү хүнүүдээ арад зондоо мэдээжэ болгоно ха юм даа, аха. Тиигээд энэ мүрысөө гээшые танд өөһэдөө тэрэ мүнгэнэй талаар хангадаг гээшэ гүт, харин баһа эбээн тэдхэгшэд байдаг гээшэ гү? Энэ «Буряадай түрүү хүнүүд» гэһэн мүрысөөндэмнай 2024 онһоо хойшо бидэнтэй хамта «Эмгидхэн» байгуулагша гээд бүгэдэ буряадай үндэһэн соёлой эблэл оролсоһон байна. Тиигээд 2024, 25 онуудта сугтаа эмхидхээбди. Нүгөө жэлшье баһал сугтаа энэ хэмжээ ябуулгаяа үнгэргэхэ, бэе бэедээ дэмжэлгэ боложо, бэе бэедээ, бэе бэеэ мүр мүрөө дүшэлсэжэ гэжэ хэлэел даа. Эмхидхэ гэжэ хэлсэнхэйбди. Тиигээд би энэ дамжуулгада хабаадажа байһан арга боломжоёо хамбаашалжа, бүгэдэ буряадай үндэһэн соёлой эблэлдэ, юрэнхылэгшэ Шэмэд Валерьевич Бальжинимаевта баяр хүргэхэ байнаб. Һайн даа. Тиигээд энэ ехэ һонирхолтой иимэ ном гарганабди гэнэ ха юмта даа. Тиихэдээ энэ номоо иимэ форматтайгаар гаргаха гүт, харин тэрэ ном шэнгеэр гаргаха болоно гү? Мүнөө дээрээ манай арга боломжонь иимэ, иигээд лэ гаргаха арга боломжотой байнабди. Тон типографида захилхажа байгаад, тон гаргаха болоо һаань, баһа тэрэл мүнгэ алтанай хэрэг. Гаргаха, тиигээд мүнөө тэрэл арга шадал соогоо иигэжэ гаргаабди. Пилот нэгэ юм даа, аха? Туршалга. Туршалга. Хэр зон энээниемнай хүлеэжэ абаха юм бэ гэжэ һанаһамнай, яһала хүн дуратайгаар хүлеэжэ абаа. Тиигээд буляалдаха тооной лэ тиигээл. Тиимэ даа. Абаал даа. Юундэб гэхэдэ, энэ «Буряад үнэндэ» бүхы тэрэ 50 гаран хүнэй бэшэһэн материалынь бултыень хэблүүлһэн байна даа, аха. Тиигээд һүүлдэнь баһа тэрэ тусхай комисси гээл даа, одоо зүбшэжэ, тон һайн ажалнуудынь абажа, тиигээд бүхы тэрэ номинацинуудаарнь лауреадуудынь гээд гаргаад, үрэ дүн гаргана ха юм даа. Тиигээд харин зарим хүн энээниие мэдээгүй байжа болохо, тиигээд «Буряад үнэн» дээрэ баһа бэшээшье һаа гээд, баһа хүн бүхэн өөһэдөөшье тэрэ бэшэһэн зон, тэрэ хэн тухай бэшэһэн бэ, тэдэ зониинь баһал иимэ тусхай ном болоод байхадань, өөһэдтэньшье ехэ юун юм даа, сэдьхэлдэнь зохид байгаа ёһотой гэжэ һанахаар байна. Тиимэ. Тиигээд, Дашидоржо Найманович, энэ «Буряад үнэн» сонин, «Буряад үнэн» гэжэ хэлэлэй газарнай ганса «Буряад үнэн» гэһэн газетэ, сонин бэшэ, баһа «Байгал» сэтгүүл, «Байкал» сэтгүүл гээд гарана ха юм даа. Тиигээд баһа таанад сайттай байнат. Энэ сайт дээрэ харахада, яһала һонирхолтой энэ газетэ соо гаража байдаг материалнууд баһал гаражал байдаг. Тиигээд энэ сайт тухайгаа баһа юун гэжэ хэлэхэбта? Ямар шэнэ юумэнүүд энэ сайт дээрэтнай табигданаб, хайшан гэжэ хүгжэжэ байнаб? Burunen.ru гэжэ сайт 2015 ондо тон албан ёһоор бүридхэгдэһэн байна. 10 жэл болобо. 10 жэл болобо, баһал ойн баяр. Тиигээд энэ burunen.ru сайт дээрэмнай ганса энэ сонинуудта, «Буряад үнэн», «Бурятия» сонин байна, «Байгал», «Байкал» сэтгүүл байна. Ганса энэл гараһан лэ юумэнүүд табигдадаг бэшэ, тэрэ сайтамнай аминдаа өөһэдын редакцитай, хэдэн сурбалжалагша байха, тэдэмнай өөһэдөө тусхайлан зорюута тэрэ сайтда мэдээсэлнүүдые табиха тиимэ үүргэтэй зон хүдэлдэг. Тиихэдээ тэрэ газетэ соо заабол гараһан бэшэ, харин сайтда тусхай ондоо тиимэ материал баһа табигдажа байна. Тиимэ. Мүнөөдэрэй байдалаар сайтамнай энэ Буряад орондо бүридхэгдэһэн олондо мэдээсэл тараадаг хэрэгсэлнүүдэй энэ баһа тиимэ юун гаргагдадаг. Рейтинг гаргагдадаг, жагсаалта. Тиигээд тэрээн соо бидэ табадахи һуури эзэлдэгбди, манһаа урид «Аригус» номер 1, «Информполис», «Байкал Дейли». Энэ томо. Тиигээд тэндэмнай тод бүридөө нэгэ 20-30 хүнэй редакцитай тиимэ томо-томо сайтнууд юм ааб даа. Тиигээд бидэ табада багтажа байнабди гэжэ һанахадаа баһал зосоогоо урматай байдаг гээшье, энээн дээрээ тогтохо гэжэ баһал юм бэшэ юм ааб даа. Нэгээрээ тиигээд лэ яагаад байха. Сэдьхэлээ ханаагаад һууха бэшэ. Саашаа хүгжэхэ баһа арга боломжонуудые хараалдагбди. Тиигэжэ бидэ энэ нёдондо сайт дээрээ энэ тугаарай хэлэбэ ха юм биб даа, 1921 онһоо хойшо «Буряад үнэн» сонимнай гаража байна гэжэ. Тиигээд сонинойнгоо тэрэ хуушан дугаарнуудые бултыень бүридхэжэ, яагаад, сахим хэлбэридэ оруулаад, тэрэ сайтынгаа тусхай булан байгуулаабди, архив гэжэ булан, тэрээн соогоо. Аяар тэрэ 21 онһоо. 1921 онһоо хойшо 2014 он болотор 20398 дугаар. Оо, ямар гоё юм. Хаяа энэ «Буряад үнэн» соо хэблэгдэһэн материал бэдэрхэдэ оройдоо олдодоггүй һаа, тэрэ подшивка юумэнүүдынь, ородоор хэлэхэдэ, энэ номой сан юумэнүүд хуушарһан, үгы һаа тэрэ архивта ябуулагдашаһан байдаг. Тиигээд энэ ехэ арга боломжо болоно ха юм даа. Тиимэ материал хараха, бэдэрхэ болоо һаа даа, энэ танай сайт соо ороод, тэрэ аяар 21 онһоо хуушан монгол бэшэг дээрэшье, лата бэшэг дээрэшье, тиигээд энэ материал оложо шэнжэлхэ. Тиимэ. Минии һанахада, тэрэл эрдэм шэнжэлгын ажал ябуулдаг зондо ехэл сэнтэй материал оруулагданхай гэжэ һанаха байгдана. Юундэб гэхэдэ, энэ «Буряад үнэн» сонимнай, энэ «Буряад үнэнэй» хүгжэлтые шэнжэлдэг зон лэ нэн түрүүн лэ «Буряад үнэн» сонин ерэжэ хараха ёһотой гэжэ һанагдаха байна. Юундэб гэхэдэ гү, эгээл тэрэл ямар шиидхэбэри засагай газарта абтанаб, яажа энэ хэлэмнай хүгжэхэ ёһотойб, тэрээн бүхэниие лэ тэрэ дорон лэ тодожо абаад лэ, тэрэ хубилалтануудые оруулдаг лэ тиимэл эмхи зургаан байгаа ха юм даа. Мүнөөшье тиимэ байна. Тиигээд манай үнэн уншагшад ойлгодог ёһотой, харадаг ёһотой. Жэшээлхэдэ, би энэ 2020, 2002 ондо энэ «Буряад үнэн» сониндо ажалда ерэхэдэмни ондоогоор бэшэдэг байһамди. Жэшээлхэдэ, республикын, Буряад Республикын социально-экономическэ байдал гээд лэ бэшэдэг байһан. Мүнөө тэрээнһээ арсаха гэхэ юм даа. Тэрэ нэрэ томьёонуудые буряадшалжа, монголшолжо, нийгэмэй эдэй засагай хүгжэлтэ гээд, Буряад Республика бэшэ, Буряад Улас гээд, яаман, министерствые яаман гэнэ. Тэдээн бүхэниие тэрэл, энэмнай баһал энэ хэлэнэй хубилалта, хүгжэлтэшье гээ, хүгжэлтэ харуулһан юм ха юм даа. Тиихэдээ, жэшээлхэдэ, би эндэ тэрэ 50 гаран оной юу, нээгээд харана. Буряад гэжэ үгэ бидэ жэшээлхэдэ мүнөө буряад гээд, ну, удаан яатайгаар бэшэнэ ха юм. Буряад Т гээд Буряад Т гээд бэшэнэ. Юунэй, Верховный Соведэй орган гээд бэшэнэ. Тэрэ, ну, ород үгэнүүдынь ехэ олон. Олон байна. Илангаяа тэрэ 40-өөд, 50-яад онуудай, юу, «Байгал» сэтгүүлшье хараад үзэхэдэ, тиигээд «Буряад үнэн» хараад үзэхэдэ, тиигээд хуу бэшэгдэһэн байдаг лэ даа. Энэ буряад уран зохёолдо зорюулагдаһан номуудые хараад үзэхэдэ, баһа тэрэ 1943 оной «Буряад-монгол уран зохёол» гээд. Тиигээд олон ород үгэнүүд тэрэ зандаа иигээд оруулагдаһан. Харин тэрэ энэ манай «Буряад үнэнэй» хэлэ хараад үзэхэдэ, иигээд хайшан гэжэ буряад хэлэмнай хүгжөө гээшэб, мүнөө ямар байдалтай байнаб гэжэ бүхы тэрэ хүгжэлтыень, эволюци гэнэбди, хубилалтануудынь иигээд «Буряад үнэнэйнгөө» жэшээгээр, «Буряад үнэнэй» хэлээр харахаар байна. Тиигээд үшөө нэгэ иимэ асуудал байна. Зарима уншагшад, энэ «Буряад үнэн» уншадаг уншагшаднай хэлэдэг: зарима үгэнүүдые бидэ ойлгоногүйбди, ехэ тиимэ орёо хэлэтэй болоо гэжэ. Энээн тухай юун гэжэ хэлэхэ байнабта? Үнэхөөрөө тиимэ һанамжанууд ерэдэг. Тэрэниие бидэ огто хараалангүйгөөр, тоонгүйгөөр байха аргамнай үгы. Юундэб гэхэдэ, бидэ хэнэй түлөө энэ ажал хэжэ байнабди? Уншагшадтаал гэжэл хэжэ байһан ажал ха юм даа. Тиимэһээ бидэ тэрэниие ойлгонобди. Гэбэшье заримдаа һанахаар байдаг. Дан тэрэл нэгэ хялбар, тиимэ юрын нэгэ юунэй, яряанай хэлэндэ орошоо һаамнай, баһал тэрэ хэлэнэймнай байдал ямар болохо юм даа, хайшаа болохо юм даа. Нэгэ тэнсүүлхэ, алтан дундыень олохо, нэгэ хэдын гурбан харгын тэн голынь барижа ябахал тиимэл ёһотойбди гэжэ һанагдадаг лэ даа. Тиимэ юунүүд байдаг. Жэшээлхэдэ, баян хэлэтэй тэрэл харих зон байдаг ха юм даа. Илангаяа тэрэ уран зохёолшоднай тэрэл оройл бурьялжа байһан тэрэл хоморой элдэб урданайшье һаа урданай тэрэл, тиимэ угалза, гоё тиимэ уран һайхан уян хэлэтэй зон байдаг ха юм даа. Тэрээгээрээ бэшэхэдэнь баһа нээрээл заримдаа ойлгохоор бэшэ шэнги байдаг. Тиигээд тиимэ тэрэнэй хажууда баһа нэгэ юутэйгээр, юун гэхэб даа, нэгэ мүнөөнэй хэлэнэй хүгжэлтын байдалда нэгэ дүтэрхыгөөр бэшэхэ ёһотойбди гэжэ һанагдадаг. Тиигээд тэрэниие баһал хараалха гэжэ оролдодогбди ажалдаа. Сурбалжалагшаднай баһа, сурбалжалагшадтаа тэрэниие хэлэжэ байдагбди. Мүнөө жэлнай үнгэржэ байна ха юм даа, шэнэ жэлнай гарахаяа байна. Тиигээд мүнөөдэрэй байдалаар танай хэблэлэй газар ямар тиимэ амжалтанууд, туйлалтанууд, бэрхэшээлнүүдтэйгөөр энэ жэлээ үнгэргэжэ байна гээшэб? Юрэнхы дээрээ «Буряад үнэн» хэблэлэй байшан ажалаа яһалал амжалтатайгаар ябуулнабди гэжэ би хэлэхэ байнаб. Юундэб гэхэдэ, манай ажал яажа сэгнэгдэхэ болоно гээшэб гэжэ хэлэхэдэ, нэн түрүүн тэрэ уншагшадаймнай, захил хэгшэдэймнай тоо болоно гээшэ ааб даа. Мүнөө «Буряад үнэн» сонимнай 4000 хэһэгээр гаража байна. 4000 хэһэг, тэрэнэй тэн хахадынь энэ захилаар тарана. Тэрээнһээ гадна бидэ гүрэнэй захил, гүрэнэй даабаряар ажал ябуулжа байна. Гүрэнэй даабаряар энэ сонин бүтээжэ байгаа хадаа баһа тэрэ түлөөһэгүйгөөр тэрэ ниигэмэй элдэб эмхи зургаануудта түлөөһэгүйгөөр хүргэхэ ёһотойбди. Баһа тэрэ түлөөһэгүйгөөр хүргэдэг юм байха. Тэрэнэй хажуугаар баһа наймаада табидагбди. Тиигээд энэ захил хэгшэдэйнгээ тоо иигээд жэлһээ жэлдэ тэрэнээ шэнжэлжэ байдаг зон гээшэ, зон юм ааб даа. Тиигээд тэрэниие харахада, захил хэгшэдэймнай тоо үсөөн болоногүй. Үлүү ехээр ургаадшье орхиногүй. Тиигэбэшье үсөөн болоногүй гээшэнь лэ манай стабильно гэе даа. Тогтууритай юм. Тиигээд би мүнөөдэр энэ дамжуулгада хабаадажа байхадаа, энэ захил хэдэг, уншадаг, буряад хэлэнэйнгээ түлөө энэ һанаата болодог гэжэ хэлэел даа. Зондо би хандаха байнаб. «Буряад үнэн» сонимнай энэ почтоор хэрбээ захиха гээ һаа, 835 түхэригтэ. 835 түхэриг түлөөд, почтоор захяа һаа, 6 һарын туршада, хахад жэлэй туршада «Буряад үнэн» сонинимнай ерэжэ байха. ерэжэ байха. Ямаршье аймагта. Гэртэтнай хүрэжэ байха. Ямаршье, алишье аймагта. Тэрээнһээ гадна манай редакцида ерээд абажа болоно. Редакцида ерээд абаха гээ һаа, 380 солхообтой. 380 солхообнай хахад жэлэй. Баһа хахад жэлэй. Энэ яахадаа иимэ ехэ юутай байна, сэнгын иимэ ондоо байна гээшэб гэжэ хэлэхэ болоо һаа, тэрэ почтымнай тэрэ хүргэлтэ ехэл үнэтэй болодог лэ даа. Тиихэдээ тэрээнһээ гадна бидэ өөһэдөө баһа редакциингаа унаагаар гэртэтнай хүргэхэ, ажалдатнай юумэ шэлхэдэ хүргэхэ аргатай байнабди. Бидэ захил хэдэг ха юм бибди. Тиихэдээ нэгэ хүнэй захиһаа бэшэ, нэгэ 20-30 зон иигээд эблэрээд, нэгдээд. Асардаг. Аха, тэрэ манай подъезддэ асараад үгты гээ һаатнай, бидэ подъездтнай абаашаад үгэхэбди. Манай Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулида асаржа үгэдэг ха юм. Тиимэ. Тиигээд оюутадта баһа захил. Тэрэмнай 450 солхообтой болодог. Тиигээд энэ хүршэ можонуудта байдаг буряад зомнай баһа захил хэжэ абадаг гээшэ гү, хайшан гэжэ энэ «Буряад үнэн» уншадаг? Хүршэ можонуудта амьдардаг, жэшээлхэдэ, Үбэр Байгалай хизаарай Ага тойрогто. Үбэр Байгалай хизаарай Ага тойрогһоо гадна баһа буряадууд ажамидардаг аймагууд бии ха юм даа. Тэрэ Ононой гэнэбди. Жэшээлхэдэ, жэлһээ жэлдэ, юун, Краснокаменск гээд яадаг, Краснокаменск руу ошодог. Тэндэ буряад ажаһуудаг буряадууд захидаг гэжэ би ойлгодог юм. Эрхүү можынхид баһа захидаг. Теэд тиимэ олон бэшэ. Олон бэшэ. Олон бэшэ. Ага дээрэ тээ баһа «Толон» гэжэ, юун, сонин гаража байна ха юм. «Толон» сонин гарана. Бидэ «Толон» сониной редакцитай хэлсэжэ, «Толон» сониндо «Буряад үнэн» эльгээдэгбди. Теэд Агада байһан зон «Толон» сониной редакцида ошоод, «Буряад үнэн» сонин абаха аргатай. Би энэ тэрэ хэды ямар арганууд байнаб, захиха арганууд байнаб гэжэ дурдаба ха юм бибди. Үшөө тэрэ нэгэ сахим захил гэжэ байна, электронная подписка. Тэрэ электрон подписка баһа хэжэ болоно. 450 түхэриг. Тиигээд тэрэ адресаа эльгээхэдэ, хаягаа эльгээхэдэтнай, тэрэ хаягаартнай. А, хаягаар тэрэ сахим сонин PDF түхэлөөр ошожо байха. Тиигээд компьютертаа гү, гар утаһандаа гү, нэгээд тиигээд уншажа байжа болоно. Дашидоржо Найманович, «Байгал» сэтгүүлнай, «Байкал» сэтгүүлнай хэр гаража байна гээшэб, тиигээд юун гэхэ юм даа. Ямар байдалтай мүнөөдэр байна? «Байгал» сэтгүүл, «Байгал», «Байкал» эдэ хоёр сэтгүүлнай гаража байна. Мүнөө һаяхана эдэ үдэрнүүдтэ зургаадахи дугаараа абаабди, хэблэлһээ гараа. Тиигээд юрэнхыдөө байдалынь хэлэхэ болоо һаа, эндэ хүдэлдэг ажалшадай коллектив хамта олониинь тогтожонги, 10 гаран жэлэй туршада энэ сэтгүүлнүүдые бүтээжэ байһан зон мүнөөшье тэрэл жолоогоо шанга адхаад лэ ажалаа ябуулжа байна. Тиигээд юумнай, «Байгал», «Байкалнай» мүнөө дээрээ 500 хэһэгээр гарана. Һүүлэй 3 жэлэй саана бидэ нэгэ юум, тиражынь хорооһон байнабди. Тиигээд баһал энэ юрэнхыдөө тэрэ мүнгэ алтанай дутагдалһаа боложо, тиимэ шиидхэбэри абтаһан юм ааб даа. Тиихэдээ баһа эдэмнай хадаа баһал тэрэ сахим хэлбэри, тиимэ сахим подписка баһа хэжэ болоно. Тиихэдээ. Тиигээд юрэнхыдөө «Байгал» сэтгүүл, «Байкал» сэтгүүл хоёрнай буряадаймнай уран зохёолой хүгжэлтын толи болоһон тиимэ сэтгүүлнүүд гээшэ ааб даа. Анханһаа хойшо, тиимэ даа. Анханһаа хойшо. Тиигээд энэ ямар зохёолнууд гаранаб, хэн зохёолшод энэ уран бүтээлээ хэблэнэб гэжэ баһа тэрэ шэнжэлжэ, ажаглажа байдагбди. Тиигээд энэ «Байгал» сэтгүүл тухай хэлэхэ болоо һаа, гол түлэб лэ баһал наһашаал уран зохёолшоднай бэшэнэ гэжэ би тиимэ ажаглалта хэдэгби. Мүнөө зургаадахи дугаар абаабди гэнэ ха юм биб даа, тиихэдээ. Мүнөө жэл хэнэй тэрэ юбилей болооб, ойн баяраа тэмдэглэһэн тэрэ Дамба Зодбич Жалсараев, Чингис Цыренович Гуруев, Норпол Очиров, Норпол Алексеевич Очиров, Саян Жимбиевич Балданов, эрдэмтэн, юу, уран зохёол шэнжэлэгшэ, Мэри Матвеевна Хамгушкеева гээд энэ жэлдэ мүнөө тэрэ юбилейнүүдынь болоһон, тэрэл тэдэ зоной тэрэл бүтээлнүүдые, ажалнуудые хэблэһэн байнабди. Һайн даа. Тиихэдээ энэ сэтгүүлнүүднайшье мүнөө байдалаар харахада баһал хэсүүшэг гээл даа. Тиимэ бэрхэшээлтэй, юундэб гэхэдэ баһа хүн захил хэжэ олоор абанагүй. Бидэ оюутадтаашье хэлэдэгбди, тиимэ шэнэ зохёол гараад байна «Байгал» сэтгүүлдэ, тэдэшье дугаартан заабол ошожо тэрэ Каландарашвилиһаа тэрэ ном абагты, уншагты гэжэ. Тиигээд үгы һаа даа номой сангуудһаа абажа, тэрэ бидэ хэшээлнүүдтээ шэлхэдэ, уран зохёол үзэхэдөө зохёолнуудые уншанабди. Тиигээд энэ рубрикануудынь хараад үзэхэдэ, энэ сэтгүүлэйнгээ, буряад хэлэн дээрэ бэшэгдэдэг «Байгал», тэрэ шэнэ уран зохёол, классикын уран зохёол, монгол уран зохёолһоо, үгы һаа ондоо уран зохёолһоо оршуулганууд, тиигээд уран зохёол шэнжэлхэ талаар гээд баһа материалнууд энэ журнал соо ороно ха юм даа. Тиигээд минии һанаад үзэхэдэ, баһа нэгэ иимэ мүрысөө гэхэ юм гү, хээд гү, энэ «Байгал» сэтгүүлээ уншуулхын түлөө олон уншагшадта энэ шэнэ зохёолнуудта һанамжануудые хүн бэшээд, тэрэ һанамжануудынь хүн уншахадаа, иимэ зохёол иимэ ха юм гээд, баһа тэрэ уран зохёолдо һонирхолтой болохо юм гү. Тиимэ нэгэ «Буряад үнэндөө» гү, үгы һаа «Байгалдаа» гү, тиимэ нэгэ бишыхан мүрысөө хээ һаатнай яаха гээшэб гэжэ минии һанамжа тиимэ байна. Тээ, болохогүй юм үгы юм ааб даа. Юундэб гэхэдэ, мүнөө сагта хараад үзэхэдэ, тэрэ литературная критика гэнэбди, уран зохёолой шүүмжэлэл гэжэ юумэн хуу үгы шахуу болошоод байна ха юм даа. Тиигээд тэрэ ямар номууд гарана гээшэб, тэрэ уншагшаднай өөһэдөө, уншагшадай критика гээ, уншагшадай шүүмжэлэл, иимэ шэнэ ном гараад байна, һанамжа юумэнүүдынь гээд хэблүүлээ һаа, «Буряад үнэндөөшье» хэблүүлээ һаа, хүн һонирхожо тэрэ номуудые уншаха гээшэ гү гэжэ һанахаар байна. Минии һанахада тиимэ байна лэ даа. Тиимэ мэргэжэлтэ шүүмжэлгэ хэхэ зомнай баһал үсөөн юм ааб даа. Тиимэ юрын уншагшад баһал тээ аргатай байна. Юрын уншагшад баһа тиимэ шүүмжэлгэ хээл һаа, гол түлэбтэл удхыень лэ хөөрөөд лэ дүүргэжэ, тоонойл юм болохо гэжэл би нэгэ һэжэг түрэхэ байна. Гэбэшье зүб тээшэнь харуулаад лэ тиимэ юм хэе гээ һаа, хэхэл юм ааб даа. Болохоор байна. Зэ, һайн даа. Зэ, тиигээд, Дашидоржо Найманович, энэ шэнэ жэлнай гараха байна гээшэ ааб даа, тиигээд уншагшадтаа ганса захил хэхэһээ гадна үшөө юун гэжэ хандаха байнабта энэ дамжуулгада? 2026 оной богоһо дээрэ байхадаа, «Буряад үнэн» хэблэлэй байшанай зүгһөө, «Буряад үнэн» хэблэлэй байшанда ажаллажа байһан бүхы энэ хамта олонойнгоо зүгһөө хүн бүхэндэ, энэ дамжуулга хаража байһан хүн бүхэндэ, «Буряад үнэн» сонин, «Бурятия» сонин, «Байгал» сэтгүүл, «Байкал» сэтгүүл, манай сайта орожо уншадаг бүхы зондо гэр бүлэдөө амгалан байдалтай, бэеын энхэ элүүрые та бүгэдэндэ хүсэхэ байгдана. Тиигээд амжалта бүтээлээр арьбан энэ гараха байһан морин жэлдэ бултадаа габшагай хурдан, һайн һайхан лэ булта бүгэдэ ажаһуугыт даа гэжэ хүсэхэ байгдана. Нүгөө хүн бүхэнэймнай һанаа зобоожо байһан тэрэ байдал намдажа, гүрэн соомнай, дэлхэй дээрэмнай амгалан байдал тогтог лэ даа гэжэ хүсэхэ байгдана. Һайн даа, танда баярые хүргэе, манай дамжуулгада ерэжэ иимэ һонирхолтой хөөрэлдөөндэ хабаадаһандатнай. Тиигээд «Буряад үнэн», энэ хэблэлэймнай байшан энэ ерэхэ 26 ондо тиимэ олон бэрхэшээлнүүдые дабан гаража, баһа энэ арад зондоо «Буряад үнэн» сониноо гээд сэтгүүлнүүдээ бэшэ, ондоошье тэрэ сонинуудаа гаргажал, тиигээд уншагшаднай олон боложол байг лэ даа гэжэ танда үреэе. Болтогой. Хүндэтэ телехарагшад, мүнөөдэрэй манай дамжуулгын айлшан хэблэлэй байшанай юрэнхы захирал Дашидоржо Найманович Болотов байгаа. Иигээд дамжуулгаяа түгэсхэхэмнай, дахин уулзатараа баяртай.